Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade, hala'o semináriu nasionál promove prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. Semináriu nasionál ne'e rasik realiza iha salaun konferénsia Hotel Timor, segunda-feira, loron 1 fulan Dezembru, tinan 2025. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo hateten, semináriu ida-ne'e ko'alia kona-ba prevensaun violénsia bazeia ba jéneru, oinsá mak bele enkaixa ba kurrikulár padraun nasionál, tanba asuntu ida-ne'e importante tebes. Sosiedade tenke respeita feto sira, liuliu iha kampus, tanba ne'e husu ba estudante sira bainhira hasoru violénsia seksuál, tenke ko'alia sai ba dosente sira. Sin, dadeer ne'e ami iha semináriu ida ne'ebé Ministériu Ensinu Superiór ho Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru, no mós ho UNFPA, ami halo semináriu ida, koko ko'alia kona-ba violénsia bazeia ba jéneru, i koko atu haree katak oinsá mak bele tama iha kurríkulu padraun nasionál, atu nune'e bele hanorin iha ita-nia ensinu superiór sira. Orsida sei iha aprezentadora sira atu hato'o opiniaun sira tanba matéria ne'e tuir UNFPA nian katak matéria iha kona-ba violénsia bazeia ba jéneru iha. Tanba ne'e maka importante tebes tama iha kurríkulu padraun nasionál atu nune'e bele hanorin ba ita-nia instituisaun ensinu superiór sira. Hakarak hatete katak ita-nia sosiedade ohin loron hanesan ha'u-nia diskursu, ema ladún tau importánsia atu respeita ita-nia feto sira. Liuliu iha kampus, karik ita-boot sira akompaña. Tanba ne'e ha'u-nia mensajen ba ne'e, husu ba estudante sira. Karik hasoru buat hanesan ne'e, tenke brani atu ko'alia, atu fó-hatene ba profesór ou dirijente kampus sira, atu nune'e sira bele hatene, ne'e. Buat ne'e importante, ha'u hanoin ida-ne'e importante, se agora UNTL mós hato'o hela proposta ida mai, ko'alia kona-ba violénsia seksuál no mós asédiu seksuál, sira fó hela proposta ida mai, ami iha diskusaun hela, atu haree mós oinsá bele ita introdús ida-ne'e ba dekretu-lei ida, para ita bele fó ba ita-nia ensinu superiór sira iha Timor-Leste. I ha'u agradese ba UNFPA, tanba sira iha komitmentu, no mós Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru, ne'ebé mós iha komitmentu, husi mós Parlamentu Nasionál, Komisaun G, ne'ebé mós iha komitmentu, hanoin di'ak atu introdús matéria violénsia bazeia ba jéneru ne'e iha kurríkulu padraun nasionál. Signifika antes. Enkuantu Sekretária Estadu Igualdade, Elvina Souza de Carvalho, afirma, atividade konsultasaun ida-ne'e hodi hetan komitmentu husi ensinu superiór sira kona-ba oinsá atu entrega asuntu violénsia bazeia ba jéneru iha kurríkulu nasionál importante tebes. Ita-boot sira hatene katak atividade ida ohin nu'udar konsultasaun ida, no mós hodi hetan konsultasaun para hodi hetan komitmentu husi universidade sira, no mós ensinu superiór sira, kona-ba oinsá atu integra violénsia bazeia ba jéneru iha kurríkulu edukasaun. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e nu'udar momentu ida importante tebes. Importante tebes para iha diskusaun, para hodi bele hetan komitmentu i seriedade husi ensinu superiór sira, no mós universitáriu sira ba iha prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. Tanba ita-boot sira mós hatene, agora daudaun sai hanesan problema ne'ebé maka problema alarmante i boot ba iha universitáriu sira ka estabelesimentu ensinu superiór sira ne'ebé maka la sees hosi mós violénsia bazeia ba jéneru, no mós sexual harassment ka asédiu seksuál ne'ebé maka ha'u hanoin alarmante. Tanba la'ós iha universidade ida, komesa iha universidade ida, rua, tolu, ne'ebé maka iha kazu asédiu seksuál. Ita foti nonu governu konstitusionál iha sériu tebes haree kona-ba asuntu ida-ne'e, tanba ne'e maka Ministériu Ensinu Superiór, no Sekretáriu Estadu Igualdade, ho parseiru sira hanesan mós UNFPA, ho mós universitáriu sira balu, no mós dekanu sira ne'ebé mak reprezenta sira-nia universidade atu bele mai ko'alia no halo diskusaun sobre asuntu ida-ne'e. Tanba importante tebes atu integra asuntu violénsia bazeia ba jéneru iha kurríkulu edukasaun. I lidera advokasia ba iha promosaun igualdade i inkluzaun, no mós asegura implementasaun polítika sira ligadu ba promosaun igualdade no empoderamentu feto no labarik feto sira. Protesaun ba labarik feto sira no feto sira husi kualkér tipu de violénsia oioin hasoru feto no labarik feto sira. Parte ami-nian mak halo advokasia, no mós asegura liñas ministeriais sira halo implementasaun ba polítika sira. Tanba ne'e mak ami hakarak hato'o apresiasaun kle'an ba Ministériu Ensinu Superiór ne'ebé maka ho seriedade tebes haree ba asuntu asédiu seksuál no prevensaun violénsia bazeia ba jéneru iha estabelesimentu ensinu superiór sira no mós universitáriu sira. I ida-ne'e nu'udar komitmentu husi nonu governu konstitusionál atu asegura protesaun direitu feto no labarik feto sira-nian, no mós asegura promosaun igualdade. No partisipa iha semináriu ne'e dosente, dekanu, reitór, vise-reitór sira, inklui parseiru sira. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.